E lua tau whinga o pūlenga po whaurulunga o matanga ruenga le malo ua pasi e le fontanga le pānemene neiva yaso e au fia i le whaurulunga o pūlenga o whaalapo pitonga o whale Samoa. Le ua toi whiwhilia i le kāpeneta le whionga sautia mai vasa titi mai tio tio e toi whaawau lana tautua mo le isi tolu tausanga. O sautia mai vasa na amata mai lana tautua lua whedua se fulmali tolu le asase e yol tō whinga o fisa siri langolango e le whaalapo pitonga na amata mai le lua whedua se fulu. Ai o lana tautua na amata mai le tausanga awhiv se lau iwa se fulmali iwa mai wala tātu le tolu se fulu tausanga o lana tautua. O le iei pēo le whaatua tuanga ma le talitonunga o le whainga malo. O lo solonga manuia lana tautua ma le whaalapo pitonga o toi au tasi e le kāpeneta e toi whaawawina mo le isi tolu tausanga. E whapea foi e le sunga tāwhisila whai Puniu Filipo, le foi wa toi whaawau lana au nanga wha ofisa sili, mo le pūlenga o nanga waa Samoa. O le tausanga foi lua whilu se fulmali tolu, na mata tō fie whaululu i e le whaalapo pitonga wha ale atunu, mai le whātausanga mua na se e le tō whinga ofisa sili langolango le pūlenga. O tāwhisila whai o lo o ia umia nisi o whai longa maululunga, e le tikeri o whaatufunganga i le tūtauta mau ainga i le lua whilua se whamaleono mai i Universite o le Pasifika i Sautei Fiti, mai o stamani i walawa le tumai maanga waa, e tautua i nai le malo ma le atunu, e tau wala i le au onanga waa Samoa.